Чымынаайы Варламовтарын кийииттэрэ Ирина уонна Наталья иккиэн кылынан-сиэлинэн дьарыктаналлар. Бадьалыы бэргэн үлэлэрин Прасковья Татаринова билистэ. Ирина Варламоваҕа күтүөтэ туохта эмэ оҥор диэн сылгы кутуругун биэрбит. Ити өссө 2000 сыллаахха, оччолорго кыл сэлээпэ биир эмэ киһиэхэ баара. Ирина Никитична уһуйаан үлэһиттэрин ыһыаҕар оҥостубут сэлээпэтин кэтэн улахан сэҥээриини ылбыт. Онтон ыла кутурук көһүннэ эрэ, быыс булла эрэ дьарыктанар буолбут. Бу көрүөхтэн кэрэ олбохтор барыта убаһа кутуругуттан оҥоһуллубуттар. Сорох таах сыбаалкаҕа быраҕар матырыйаала сатабыллаах киһи илиитигэр кэллэҕинэ маннык сэлээппэ, суумка, сөрүө, дэйбиир, онтон да атын араас оҥоһук буолан тахсыан сөп. Маннык олорон телевизоры көрөбүн, ол гынан баран олох ол дьоннор оҥорбут туохтарын үтүктүөхпүн олох илиим атааммар баар. Ханыы түстүм эрэ олоро түһэн бараммын оҥоро олороммун онтон хайыыбын. Ол бу кэнниттэн мэрэ бу туохпун киллэриибин сырдатан биэрдэххэ көстүүтэ үчүгэй буолуо этэйин диэн. Холобура бу абаны кэлэн-кэлэн бараммын бу арыы туохтук эрэ көһүннүн диэммин маҥаннаан кугастаан харалаан онтон кугастаан өрбүтүм хайдара оҕуруону тиспит курдук дии. Ирина Никитична бажата Наталья Алексеевна эмиэ кылынан-сиэлинэн утумнаахтык дьарыктанар Таатта улууһун норуотун маастара. Кинини 2007 сыллаахха Арина Большакова үөрэтиэҕиттэн күн баччатыгар диэри илиитин араарбакка дьарыктанан, кылтан-сиэлтэн оҥоһуллуох айылааҕы барытын оҥорор. Хеппилиҥҥи бириэмэҕэ кыл-сиэл наһаа маннык туох наадалаах быһыылаах туох Бары оннук көрдүүллэр дии. Хакаска оннук наар уонна оҥоһукка да атыыга да эттэхпинэ, быыстапкаҕа да эттэхпинэ кураанах эбит. Оҕуруону да боруобалаабытым, быысапканы да боруобалаабытым уонна бу хаамай кэнники кэмҥэ наар кыл-сиэл дьарыгым. Олорон бараҥҥын туруоххун баҕарбаккын бүтэрэ охсоҥҥун көрүөххүн баҕараҕын наһаа интэриэһинэй наһаа олох сырыы аайы атын-атын оҥоһук буолан көстөр. Бу курдук Варламовтар кийииттэрэ Бадьалыы Бэргэн Ириналаах Наталья өбүгэ саҕаттан кэлбит төрүт дьарыгы саҥалыы тыыннаан айа тута сылдьаллар. Парасковья Татаринова, Таатта.